Welcome to Tokyo-London Financial Seminar 2021, and thank you for your registration and attendance. Ladies and gentlemen, our opening speaker is the organizer of this seminar and Vice Governor of Tokyo Metropolitan Government, Mr. Manabu Miyasaka. If you please.皆さんこんばんは。東京都副知事の宮坂学です。今年度も東京・ロンドン金融セミナーをシティ・オブ・ロンドンコーポレーションと共催することができ、大変嬉しく思います。また、金融庁、東京国際金融機構、フィンテック協会には講演いただきまして感謝申し上げます。シティ・オブ・ロンドンとの間で締結した金融サービスにおける交流・協力を深める合意書、MOU に基づき、本年もこのセミナーを開催できたことは、連携が着実に実を結んでいる証です。また、本日ご登壇いただいた方々やご参加いただいた多くの方々にも感謝申し上げます。世界は今、新型コロナウイルスとの厳しい戦いの最中にあり、我々もこの難局に立ち向かっています。新型コロナ感染症流行下の新しい日常では、非対面非接触が最重要視されています。ますますフィンテックが注目されてきているところであります。都ではフィンテック産業成長のための施策も展開しております。2018年には東京金融省を創設し、都民のニーズや課題の解決に資する画期的な金融商品・サービスの開発・提供を行う金融事業者を表彰しているほか、東京進出を検討する海外金融系企業、人材を対象に、東京での事前調査のための一時滞在を支援するオフィス提供事業も実施しております。本日はビジネスを始める都市としての東京の魅力をご紹介いたします。世界から評価される東京の魅力の一つとして、安心・安全な都市であることが挙げられます。ザ・エコノミスト・インテリジェンスユニットのセーフシティーズ・インデックスでは3回連続1位を獲得し、その安全性は世界から認められるところです。また、都市の安全性だけでなく、歴史や文化伝統と革新など、東京の魅力は尽きません。オールドミーツニュー、古き良き伝統と新しい文化の双方が楽しめることも東京のユニークな魅力です。そしてビジネスとされる多くの外国企業にとって利点となるのは、ここ東京が多くの人、物、資本、そして情報が集積してくる場所であるという点です。東京の魅力を感じていただき、皆様のビジネスの可能性をご発見いただけることを心より期待しています。東京を国際金融都市としてより一層発展させるために、都としても取り組みを強化していきますので、本日お集まりの皆様をはじめ、国内外の金融関係業界の皆様からのお力添えをぜひともお願い申し上げます。最後になりますが、ご登壇の皆様、ご出席の皆様に改めて御礼を申し上げますとともに、シティ・オブ・ロンドンと東京都の連携がますます深まり、両都市が発展していくことを記念して、私からの挨拶とさせていただきます。Thank you very much, Mr. Miyasaka. Our next speaker is Mr. William Russell, the Right Honourable Lord Mayor of the City of London. Mr. Russell is appearing online from London. Mr. Russell, if you'd be so kind. Hello, everyone, and greetings from London. I'm delighted to speak to you today as part of the London-Tokyo Financial Seminar 2021. My name is William Russell, and I am the 692nd Lord Mayor of the City of London. In this role, I act as an ambassador for UK financial professional services, working with international firms, both at home and abroad, to enhance the sector globally. Before I begin, may I thank Governor Koike and the Tokyo Metropolitan Government for bringing us all together virtually today, and thank Vice Governor Miyasaka for his insightful remarks.
This event is a symbol of the ongoing engagement between Tokyo and the City of London, a demonstration of our partnership upheld by the Memorandum of Understanding signed by our two cities in 2017. The memorandum promised to grow a closer relationship between London and Tokyo with the aim of increasing Tokyo's global presence as a financial hub. Already we have achieved so much through our increased collaboration. We have co-hosted green finance seminars, established a strong partnership between our two stock exchanges, and even organized a secondment from the Tokyo Metropolitan Government to the City of London Corporation. Today, we will be building on this by enhancing our relationship in the field of fintech. There is no better time than now for the UK and Japan to cement their fintech partnership. Since the start of the COVID-19 pandemic, fintech has proven itself to be invaluable. From contactless cards to online and mobile payments, blockchain to open banking, all these developments have given people unprecedented power to manage their personal finances. This has allowed them to react quickly to the rapidly changing financial picture. We have also seen an increased rate of digitization, with the speed of adoption estimated to have happened 18 months quicker due to the pandemic. As we seek to recover the global economy from the effects of COVID-19, fintech will be one of our most valuable tools. Just as our response to the pandemic has been global in nature, so must our response to its recovery. Collaborating across borders to find new technological solutions to our financial problems. Japan and the UK are natural partners to find such solutions. Already, fintech is an area in which Japan is leading the way. Since 2015, your fintech market has been growing and is expected to be worth 1.2 trillion yen by 2022. And I've been most impressed by the work of Tokyo FinCity and the 7 priorities set out by Chairman Nakaso, such as supporting SMEs by offering zero-rate loans, improving entry to Japan for foreign fintech firms, and helping international entrants settle into Japan with reforms around tax, visa requirements, providing help with housing, and reporting in English. These priorities, along with others, will no doubt enhance Tokyo's fintech ecosystem, moving the country beyond the domestic to become a global financial and fintech center. Home to the globe's largest financial center, the UK is well positioned to partner with Japan to support its fintech ambitions. Thanks to our broad and deep financial services skills base, talented software developers, supportive regulators, and supply of investment, we have developed a thriving fintech ecosystem. There are now more than 1,600 fintech firms in the UK, a figure expected to double by 2030. And we have an impressive fintech adoption rate of 42%, well above the global average of 33%. Most importantly, our fintech sector has great support from our government and regulators. In the summer of 2020, the government launched the UK Fintech Strategic Review. This review has 5 work streams: skills, investment, national connectivity, policy and regulation, and competitiveness, and seeks to understand how financial technology can better support the global recovery. Recommendations are due to be announced in spring 2021, and findings will benefit key markets at the forefront of innovation, such as Japan. Last year, inspired by the effects of the pandemic, the City of London also teamed up with the Financial Conduct Authority to create a novel digital sandbox. The purpose of the sandbox is to allow innovative firms to introduce and test new financial products and distribution methods in a safe regulatory environment. The digital sandbox pilot is now live and open for application for any innovative firm who wants to develop, test, and validate their innovations. As we look to the future,
There are many new opportunities available for UK-Japanese fintech partnerships to grow. In particular, there is much opportunity in the asset management fintech space. With a world-leading asset management sector, it's no surprise that the UK is leading the way in innovation of this industry. One of our biggest drivers of innovation in this field is the UK's Investment Association. Its Engine platform is a digital accelerator program designed to encourage more digital innovation in the asset management sector. Today, you will be hearing from Jack Knight, Deputy Chief Executive of the Investment Association, to explain more about the program. With him are 3 British firms who are already involved in the program and seeking to build new opportunities in Japan. As Japan looks to grow its fintech offer and welcome more international asset managers to its shores, there's great opportunity for UK-Japanese collaboration in this area of innovation. Ladies and gentlemen, it is clear there is plenty of room for greater partnership between London and Tokyo, the UK and Japan, as Tokyo seeks to affirm its position as a world-leading fintech hub. The City of London stands ready to support you in whatever way it can, building on the great work of our MOU and on the free trade agreement signed by the UK and Japan last year, the first FTA the UK signed as an independent trading nation. Now, as we continue to struggle against the global pandemic, let us come together again to ensure we build a more resilient and innovative financial services sector, sharing our expertise and resources in innovation to solve the problems of tomorrow. Thank you. Mr. Russell, thank you very much for the opening remarks and the speech. Our next speaker is Mr. Akira Nozaki, Director for Organizational Strategy and Human Resources Policy, and the Director of the Fintech and Innovation Office in Financial Services Agency, Japan, who will be speaking on initiatives to support digital innovation. Mr. Nozaki, if you would be so kind. 金融庁の野崎と申します。本日は東京ロンドン金融セミナーでお話しする機会をいただきましてありがとうございます。本日のテーマのフィンテックという言葉が広く使われるようになってからすでに5年ほどが経ったかと思います。身近な資金決済や家計管理、資産運用などさまざまな場面をはじめとしてフィンテックはすでに我々の日常に想像以上のスピードで広く浸透してきていると思いますが、まさにこうした革新的な技術を活用した金融サービスを開発し、幅広い人々に提供していくことを通じて、さまざまな社会課題の解決を図っていくというフィンテックが持つ本来のパワーは、さまざまな想定外の困難に直面している今の時代にこそ、まさに我々が必要とするものだというふうに思います。コロナ禍の拡大により、対面を前提としたビジネスの不確実性や、都市集中型社会の抱えるリスクなど、さまざまな課題が明らかになってきております。日本では半数以上の企業がリモートワークを行い、我々のような官公庁でもそのような環境が急速に整備されてきております。身近な金融サービスでも、モバイルバンキングの利用者数やキャッシュレス決済の利用が増加するなど、大きな変化が見られます。これまで対面フィジカルが当たり前だったのが、非対面バーチャルが中心となる領域が急速かつ不可逆的に拡大しているという、誰もが経験したことのない大きな転換点に我々は直面しております。こうした中、金融サービスの在り方については、その内容や提供方法なども含めて、改めて問い直す必要があろうかと考えております。まさに顧客のニーズに正面から向き合い、それに対して新たな付加価値をデジタル技術も活用しながらどのように生み出すかを考え、実践していくことがこれまで以上に求められていると思います。後ほどご紹介したいと思いますが、現在提供されているフィンテックサービスの中にも、顧客のニーズに正面から向き合い、新たな付加価値を生み出すということで、多様な利用者にとって使いやすく、人々の生活をより豊かにしているものが数多く存在します。このようなサービスがますます発展し、
我々が直面している、あるいは直面しうる社会課題の解決につなげていくという動きがより一層進んでいくことが望まれます。ここでほんの一例ではありますが、日本における社会課題とその解決に向けたフィンテックの活用事例を簡単にご紹介させていただきたいと思います。日本が解決しようとしている課題の中で代表的なものの一つが少子高齢化です。高齢化はいずれは世界各国でも直面する可能性が高い課題ですが、現に日本においては企業の持続性や利用者へのサービスの提供の在り方など、さまざまな副次的な課題に世界に先駆けて向き合わなければなりません。こうした課題の解決に資するフィンテックの特徴的な取り組みが生まれてきています。一つ目の事例は事業承継への取り組みです。日本では代々一族で経営している中小企業が数多く存在します。これらの企業では高水準の技術が連綿と引き継がれており、この技術力は日本の経済成長の源泉とも言えると思います。これらの企業が営む事業の多くは今でも順調であり、日本経済の成長に貢献しています。しかしながら、こうした企業の中にも高齢化の進展に伴い後継者がおらず廃業せざるを得ないところが数多く出てきています。この課題に対応するため、情報交換ツールの開発を行うフィンテック企業がこうした廃業せざるを得ない中小企業を顧客として抱えている金融機関と連携して M&A のマッチングを行うオンラインプラットフォームを構築しています。このプラットフォームでは後継者が求めている中小企業の経営者と後継者を求めている中小企業の経営者と中小企業経営に意欲のある方々の両方がそれぞれマッチングに必要と思う情報に手軽にアクセスできるというものです。これにより従来のブローカーという人手を介した M&A ではコストが見合わず M&A による事業承継を諦めざるを得なかった企業にも新たな事業承継の選択肢が生まれてきています。2点目はリアルなチャンネルが減少する中で利用者が金融サービスとの接点をどう確保していくかという課題です。多くの金融機関ではインターネットバンキングの充実などデジタル技術を活用するとともにリアルな営業拠点の合理化を進め持続的なビジネスモデルの構築に取り組んでいます。一方で高齢者や外国人労働者のように店舗に訪れ金融サービスのリアルな接点を必要としている人も数多く存在し、こうした人々にどのような形で金融サービスを提供していくのかという課題が残ります。最近は金融機関の営業員がタブレットを持参して店舗で提供していた口座開設などのサービスを店舗から外に持ち出し、利用者の手元に店舗を届けるというような取り組みをしている金融機関が増えています。直近では金融商品の販売や保険契約を完全にオンラインで行っているという動きもあります。他方で、こうした中では、これまで店舗における対面のやり取りによって作り上げられてきた金融機関と顧客との間の信頼関係の構築や、金融機関による顧客本位の業務運営を非対面が中心の世界でどのように実現していくのかという新たな課題が生まれてきております。バーチャルの世界での本人認証といったハードなトラストに加えて、その都度その都度確認しなくても相手が期待通りに振る舞ってくれるという信頼感、いわばソフトなトラストも含めた議論が求められているように思います。そのためにはさまざまなシステムの中でどのようなステークホルダーがどのようなインセンティブで動いて相互にどのようなやり取りが行われているのか、こうしたことを紐解いて各々のステークホルダーがどのような役割と責任を担うことでシステム全体の効率性を高められるかということに知恵を絞っていくことが必要なのかというふうに考えております。これまでご紹介した事例のように日本の社会課題を解決するためにフィンテックを活用する場面が広がってきております。これらの取り組みの特徴としては、サービスの提供者である金融機関目線で既存業務をデジタルに単純に置き換えていくという形ではなくて、あくまで利用者目線で顧客体験を重視しているという点が重要だと考えています。今後、デジタル技術により提供できるツールのバリエーションや取り扱う情報量が増えていく中で、従来型の非金融の垣根を越えた連携も図る、そういった取り組みを進めながら利便性の高いサービスをいかに提供していくのか、その大前提となる利用者からの信頼、トラストをどう築いていくのかといったチャレンジングな課題に我々は今向き合っているというふうに考えています。金融庁では金融イノベーションに向けた取り組みを後押しすべく、2015年にフィンテックサポートデスクを開設しており、フィンテック企業の相談にワンストップで対応しております。相談には平均5営業日以内で回答しており、開設以来1300件近くの法律相談に対応しております。
最近では英語での受付対応も進めています。少しでも気になる点があれば、ぜひお気軽にご活用いただければと思います。さらに、2017年に閣議決定された未来投資家戦略を踏まえ、金融庁ではフィンテック実証実験ハブを開設しており、フィンテック企業や金融機関が前例のない実証実験を行おうとする際に支援する枠組みを整備しております。社会的意義、革新性、利用者保護などの観点から支援の可否を判断し、個々の実験ごとに金融庁内に担当チームを編成して、必要に応じて関係者とも連携して支援を行っております。実際にどのような実証実験が行われたのかということで、最近の事例をご紹介させていただきたいと思います。1つ目は、人工知能を用いた金融機関のコンプライアンス業務の効率化に向けた実証実験です。金融商品の販売時に、金融機関の職員が顧客に説明した内容にコンプライアンス違反がないかなどのチェックや、応接記録に含まれる顧客からの苦情などの抽出業務を AI を活用することにより、効率化、高度化する取り組みでございます。AI を活用してスコアリングモデルを用いた抽出作業を行い、スコアの高い案件から優先的に確認する手法により、確認業務の効率化、高度化を図ることが可能になりました。金融庁でもこうした手法は法令上問題がない旨を明確化しております。こうした手法が広く活用されることによって、金融機関の業務の生産性向上が図られ、より顧客利便を高めるエリアにリソースが割かれるということが期待されます。2つ目は、顧客の生体情報とスマートフォンなどの位置情報を活用した本人認証及び顧客管理の高度化にかかる実証実験です。従来の ID パスワード方式に変えて、顧客のスマートフォンなどの取引端末にかかる位置情報と顧客の顔情報をインターネットバンキングにおけるログイン認証に用いるとともに、その位置情報を顧客の登録情報の最新化に活用することを検討するものです。顧客の取引などを地理的側面から把握することによって、顧客のリスク変化の兆候を早期に発見し、能動的に顧客の登録情報の変更申請を促すことにより、金融機関の顧客管理、カスタマーデューデリジェンスの高度化を図ることも寄与するものと期待されます。コロナを契機とした新たな日常への移行は、さまざまな分野において革新のチャンスでもあり、こうした困難な状況下において、金融やテクノロジーは真にサポートを必要とする人々をしっかりと支えていくという重要な機能を担っていかなければなりません。金融庁としては引き続き東京都ともこれまで以上に連携を図りながら、こうした革新的なサービスの創出によりさまざまな社会的課題を解決を図っていくという動きを後押ししていきたいと考えております。ご清聴いただきありがとうございました。Thank you very much, Mr. Nozaki. Our next speaker is Mr. Kazuhiko Yoshimatsu, General Manager, FinCity Tokyo, who will be speaking on opportunity for business in Tokyo and about FinCity Tokyo. Mr. Yoshimatsu, if you please. Thank you for providing me the opportunity to speak at this event. I'm very honored. Today, I'd like to talk about FinCity Tokyo and about the business opportunities in Tokyo. FinCity Tokyo was established in April 2019 as a result of Global Finance City Tokyo initiative, introduced by the Tokyo Metropolitan Government in November 2017. FinCity Tokyo is a promotional organization for the Tokyo financial market, operated by the public and private sectors. Its main activities are to distribute information on Tokyo to investors, asset managers, and the corporations globally, and to promote the business entrance to Tokyo. We also listen to the voices of users and deliver the messages to policymakers and industry associations for more improvements in Japanese business ecosystem.
Thanks to your support, Fintech Tokyo's membership has been steadily rising since its establishment in April 2019. In the beginning, there were just 30 members, including the Tokyo Metropolitan Government, major financial institutions, and industry associations. But as of February 2021, we have 45 members that include venture companies. This is proof of awareness within Japan, and that support for the Global Financial City Initiative is steadily growing. I will briefly touch on our specific activities, as you will hear from other speakers today, in response to the intensification of global competition among financial centers. Fintech Tokyo has been holding dialogues with policymakers since last year to further boost the attractiveness of Tokyo. For example, we recommended the introduction of tax incentive for venture companies, including asset managers and fintech companies, encouraging asset owners to be more risk-taking investors, and simplifying and speeding up the entry process for new players, as well as easing visa requirements for financial professionals and their families. In addition, we have also worked to eliminate business practice unique to Japan and promote the use of the English language. International competition among financial centers since last year has also helped, and with considerable effort by policymakers, many of those recommendations have been realized. What I would like to emphasize to you here is that we have made advancements in issues such as tax and visa requirements that were previously thought to be extremely difficult to change and would take a very long time, all in such a short period of time. Although we have not yet reached a sufficient level of competitiveness, but it is epoch-making that regulators and policymakers made a considerable effort to make it happen. It also shows a sign of clear commitment and a strong message for more development by Japanese government. As explained by the Tokyo Metropolitan Government, in the last 2 years, more concrete steps have been taken based on the Global Finance City Initiative. Tokyo market has been changing at a remarkable speed. However, this is just the beginning. In order to mobilize the 1,900 trillion yen in Japanese household financial assets and create big opportunities, it is necessary to hear everyone's opinions and to reflect them in our policies. In this sense, I think dialogues like today's are extremely important, and Fintech Tokyo would like to support to cooperate with you and international communities. Next, I will talk about the business opportunities in Tokyo. First, let's take a look at the recent macro environment. Just a moment. On the economic environment, the impact of COVID-19 has been quite severe since last year, but it has been relatively small compared to Europe and the United States. As you know, major cities, including Tokyo, have declared a state of emergency, but economic activity has been maintained under a mild lockdown. According to the IMF's World Economic Outlook updated in this January, Japan's growth rate will return to pre-COVID-19 level in the second half of this year, and the total growth from last year will be the highest in recent 11 years. Regarding the labor market, there have been some major changes in Japan in recent years, as we have seen an increase in the number of female and foreign workers in the business scene. This was largely due to the labor shortage caused by the declining birth rate and aging population. And the use of English had been an issue for many years, as you know. However, with the number of foreign workers increasing,
Tokyo was forced to create an English-speaking living environment. Nowadays, it is quite common to see English-speaking workers working at the shops and restaurants in Tokyo. And in the future, further progress will be made by improving the environment for foreigners through the international events such as Olympic Games, World Expo, and of course, the Global Financial City Initiative. This will also encourage the transformation of Japanese companies by hiring foreign workers and promoting linguistic and cultural fusion. Even as traditional Japanese companies, there will be less resistance to collaboration with foreign companies. And this will lay the foundation for expanding into global markets. Many Japanese companies are still domestic market-centric. But structural reforms are finally making progress, and the globalization of Japanese companies and the Japanese market are being seen. So what kind of industries and business are expected to see opportunities in the future? For the time being, Japan will undergo rapid transformation in financial, environmental, and digital fields. As FinCity Tokyo, we're trying to cover these areas in our mid-long-term management plan. In the financial industry, in order to mobilize Japan's household financial assets of 1,900 trillion yen, we need to develop foreign and Japanese players that can provide high-quality financial services. At the same time, we need to improve the investment environment for Japanese asset owners, such as pension funds and individuals, so that they can actively invest in the market. In the environmental field, with global green recovery expected, the Suga administration has declared carbon neutrality by 2050 and has clearly stated its commitment to transform the industry. Major reforms will be made to improve the efficiency of the industry in Japan. This gives rise to opportunity for Japanese advanced industrial technology to be rolled out globally more. Japanese companies have many patents in the environmental field, such as batteries, high-efficiency motors, lead removal technologies, special fibers, biotechnologies, and medical care, and so on. Japan's know-how as a challenge-developed country is highly competitive. And it goes without saying that digitization will support the financial and environmental industries. Although Japan's digitization has been delayed, great progress is expected with COVID-19 acting as a big trigger. We believe that many fintech companies are participating in today's conference. In the future, Japan needs to digitize the industries, including finance, and to integrate financial services into the supply chain in each industry. There is a lot of room for overseas tech companies with advanced technology to enter the Japanese market. In addition, Japan has abundant competitive content such as advanced environmental technologies, as I mentioned. So by matching such content with overseas tech companies, we can contribute to global issues such as climate change and create business opportunities which will take us further into the global market. FinCity Tokyo is try hard to create a user-friendly financial market for Japanese and foreign users and to fulfill the goal of supplying capital assets to growth industries, which should be the key role of the financial industry. At the same time, we will promote sustainable finance, digitization, and widespread use of English to transform Japan as a real financial center in the global market and big business center in the world. Tokyo is about to change dramatically. I'd like to everyone to take this opportunity and make it work together. Thank you. Thank you very much, Mr. Yoshimatsu. Our next speaker is Mr. Takeshi Kito, Vice Chair, Fintech Association of Japan.
He is speaking on an introduction to Japan's fintech ecosystem and its future prospects. Mr. Kito, if you would be so kind. 皆さん、こんにちは。フィンテック協会の紀藤と申します。ちょっと昨年もですね、このフィンテックセミナーに、ロンドンですね、お招きいただいてプレゼンテーションさせていただきましたけども、今回もこうして皆さんとお話ができるのはですね、非常に嬉しく思っております。それではプレゼンテーションの方、よろしくお願いします。まず最初にですね、簡単に自己紹介ですけども、私自身もですね、フィンテックのスタートアップを経営している経営者になります。でフィンテック協会ではですね、グローバル連携を主に担当しておりまして、で英国ともですね、かなり密なコミュニケーションを取らせていただいております。またですね、それに加えて、内閣府のですね、サンドボックス制度の委員を務めておりまして、内閣総理大臣の指名を受けて、この制度の運用を行っているという形になります。これ以外もですね、経済産業省ですとか、ワールドエコノミックフォーラムの委員ですかね、も務めておりまして、フィンテックのイノベーションだけではなくてですね、ポリシーメイキングの領域でも幅広く活動しておりまして、いろんな国との連携というのを深めようとしております。ではですね、簡単にまずはフィンテックのエコシステムの状況を紹介させてください。日本のフィンテック業界、エコシステムはですね、我々フィンテック協会が中心になって作ってきているなという自負もあるんですけども、最初はですね、2014年の頃にですね、ミートアップから始まりました。30人って非常に小さなミートアップだったんですけども、その後ですね、2015年に協会として正式にローンチしまして、そのタイミングではですね、30社のメンバーが参画されました。で足元ですね、2021年の1月時点ですね、このメンバーがかなり着実に増えてきておりまして、スタートアップのメンバーで151社ですね。でそれ以外のですね、大企業を中心とした法人会員のメンバーというのが272社おりまして、合計で423社というですね、非常に大きなエコシステムを形成しているんじゃないかなというふうに思います。でこちらのですね、スライドがフィンテックのメンバーの代表的な企業を集めたスライドになります。でフィンテックというとですね、かなり広い領域を扱っておりまして、レンディングですとかカピタルマーケット、あとインシュアテックですとか、決済ももちろんですし、今回この後いろいろ登壇いただきますけれども、レグテックですとか API の領域からもスタートアップがどんどん生まれてきておりまして、こういった多様なエコシステムを形成しております。加えてですね、法人会員の方もですね、非常にいろんな業界から集まってきておりまして、金融機関だけではなくてですね、テレコムですとか商社ですとかいろんな事業会社の方、テクノロジー企業の方々も参画されておりまして、こういった企業の方々と日々オープンイノベーションを進めているというところになります。で海外とのですね、連携もかなり積極的に進めておりまして、これまでですね、フィンテック協会として海外のパートナーとなるですね、フィンテックハブとですね、28社、8団体ですかね、と MOU を締結してきております。で右側の地図に赤く塗ってあるところがそういった団体なんですけども、それ以外にもですね、この薄くピンクで塗られているところというのが MOU を締結していないまでも継続的なコミュニケーションを行っている地域になりまして、合計ですね51の国と地域というところと今継続的なコミュニケーションを取っている状況になります。でこうしたですね、2国間の連携だけではなくてですね、多国間連携も積極的に進めておりまして、で我々この日本に、ベースとしている協会ですけども、APAC 全体でですね、8の協会との連携をしておりまして、APAC フィンテックネットワークという形でですね、横の連携なんかも深めてきております。でこのですね APAC フィンテックのフィンテックネットワークの下にですね、レグテックのネットワークなんかも作っておりまして、個々のセクターですとか、個別の課題というところにも、この地域全体を挙げてですね、取り組んでいるという状況になります。でもちろんですね、英国のエコシステムともですね、かなり密な関係を取らせていただいておりまして、昨年ですね、フィンテックスコットランドと MOU を締結しておりまして、パートナーシップというのを始めております。またですね、東京にあります英国大使館ともですね、密な連携させていただいておりまして、こういったですね、パネルディスカッションやったり、いろんなイベントなんかで関わらせていただいております。でイノベートファイナンスともですね、日々やり取りをしておりまして、残念ながら昨年ですね、コロナで
現地に行くことができなくてですね、まだまだその MOU を締結するところまで行ってないんですけども、今年はですね、この後、来月開催されるラウンドテーブルですとか、4月に開催されるグローバルサミット、こちらには参加させていただきたいなというふうに思っております。で続いてですね、フィンテックだけではなくて、サンドボックスですね、レギュラトリーサンドボックス間の連携というところも積極的に進めようとしております。でこれはですね、フィンテック協会というよりかは、そのサンドボックスの委員の立場で言っているものなんですけども、左側がですね、イスラエル政府ですね、で右側がアラブマネタリーファンドのサンドボックスを検討している方々なんですけども、こういった海外のレギュレーターですとか中央銀行とのですね、コミュニケーションをして、サンドボックス間の国際連携なんかをしていきたいなというふうに思っております。でもちろんですね、英国の FCA ですとか、あと GFIN の枠組みなんかともコラボしていきたいなというふうに思っております。で具体的なですね、フィンテックの最近のトレンドを少しお話しできればなというふうに思います。ですね、日本の今のこのフィンテックのエコシステムはかなりオープン API の取り組みっていうのが進んできているなというふうに感じております。で日本のですね、オープンバンキング API というのはですね、実際本格的に始まったのは2016年に遡るんですけども、この頃からですね、フィンテック協会とあとバンカーズアソシエーションですねとの間で実務的な部分も含めて協議が始まりました。で2017年の5月にですね、銀行法が改正されまして、で金融機関、銀行がですね、API を公開するというところの努力義務が課される形になりました。でその後、2017年の11月にですね、この API の自主規制団体である協会ができまして、で2018年ですね、実際その法の施行を迎えることとなります。でその後ですね、ちょっとコロナの影響もありましたけども、着実にですね、銀行の API の開放と、フィンテック企業とのその API の利用というところが進んでまいりまして、今100を超える銀行というのがオープン API を活用しているという状況になります。で続いてもう一つのトピックになりますけども、昨年ですね、大きなトピックかなというふうに思っておりまして、金融サービス仲介業というですね、新しい枠組みが発表されました。これ何かと言いますと、これまで銀行と証券と保険、それぞれのこのバーティカル、縦割りのですね、産業構造になっていたものっていうのが、一度機能横断型の産業構造に転換しようとしておりまして、この金融サービス仲介業のライセンスを持っていると、銀行、証券、保険、それぞれですね、違ったサービスというのをワンストップで提供していくことができるようになってくるというところで、大きな業界の構造変化が起きようとしておりまして、こういったところにですね、金融の機能を提供していくっていうところに、間違いなく API が活用されていくような形になっていくかなというふうに思っております。で実際にですね、これに呼応しまして、日本のフィンテックスタートアップというのはですね、どんどんAPI を開放しようとしております。で銀行ももちろんそうですし、キャピタルマーケットの領域ですとか、保険の領域、こういったスタートアップたちがですね、API を開放して、そのエンベデッドファイナンスというですね、世界観の実現に向けて今進んでいっております。でこういった API を活用して、銀行、ネオバンクを始めようとする企業ですとか、証券のビジネスを始めようとする企業なんかが出てきておりまして、少しずつではありますけども、こうした API エコシステムというのが日本でもどんどん進んで広がってきております。でそれに加えてですね、フィンテック協会の方ではこの API の連携というのをですね、国際連携につなげていこうというふうにしております。で2019年にはですね、シンガポールの MAS の傘下で提供しているこの API エクスチェンジと MOU を締結しまして、今ですね、日本でこういったものを使ってハッカーさんができないかという話をしておりますし、昨年はですね、UAE の API エクスチェンジとの MOU も締結しております。で現在、香港とも話をしておりますけれども、こういった形でですね、API を通じて国際連携、API を通じて海外の金融機能を日本に持ってくると、そういったことができないかなというふうに思っておりまして、イギリスのですね、API エコシステムともこうした連携というのを今年から本格的に進めていきたいなというふうに思っております。はい、私からは以上になります。ありがとうございます。Thank you very much, Mr. Kito. Next are pitch presentation representatives of 3 Japanese firms. The first company is Oathlead, and the speaker is Mr. Tatsuo Kudo, VP of Solution Strategy and Digital Identity Professional. Over to you, Mr. Kudo.
大水遁工藤でございます。スライドお願いします。はい。私の方からは5分ほどお時間頂戴しまして、弊社大水都社のご紹介、それに先立ちまして、なぜ我々がここでビジネスをやっているかといったところも含めてご紹介させていただければと思います。まず今、紀藤さんの話もありましたけれども、API エコノミーということで、かなりいろいろなところで API が使えているというのが一つあるかと思うんですね。で、いろいろな指標がありますけれども、ここでちょっとマニアックなんですけども、ご紹介差し上げたいのは、今、いろんな業界で API があって、で、そうですね、ここ十数年経って、かなりの伸びを見せていると。で、それは金融業界においても例外ではなくて、今、世界中に4000種類ぐらいあるというふうに言われていると。で、ちょっと右側はかなりもっとマニアックな話なんですけども、実際に API を使って開発する場合に、あるツールを使うんですけども、そのツールの中で API 対応ということで、なんていうか、プリセットみたいなのがあるんですけど、その量というのも質的に増えているということで、かなりですね、API 自体は広まっているところがあるかなと思います。で、この API というのは、サーバーとクライアントがつながって何かするというところなんですけれども、単純に2つクライアントサーバーをつなぐというだけではなくて、実は多層的になってるんですよね。分業化されていて、あるサービスを提供する側にはまた別のバックエンドのサービスがあると。で、それが互いにつながっているといった状況があって、で、この中で、特別な機能、例えば決済だとか、顧客管理とか、そういったところにフォーカスしたアプリケーションなりサービスというのがいろいろ出てきていると。で、弊社オースイートという会社なんですけども、この中で、特に裏側のAPI 認可といったところについて、専門化したサービスを提供しております。ですので、いろいろなサービス、API を提供する側にいろいろ入っていくといったイメージで、弊社のサービスが使えているといったようなものです。で、そもそも API 認可とは何かというと、特に昨今ですね、単純にマシンとマシンがつながるというよりは、エンドユーザーさん、実際に利用する生活者さんの同意に基づいてサービスを提供する、あるいはサービスを連携させるというところが増えてきてるんですね。その際に、エンドユーザーがどのサービスをどの別のサービスに対して使わせるか、アクセスを許可するかといったところで、その連携を称して API 認可と言っています。で、その中で、ちょっとこれも技術的な話になってきてしまいますけれども、OAuth2.0 といった仕様がこの中で標準というふうに言われています。ただ、いろいろな API 認可の中で OAuth2.0 というのが使えているんですけども、実は結構使い勝手が悪いというかですね、難しいところがあって、というのはいろいろな仕様があって、で、適切に使わない限りはうまく使いこなせないんですよね。うまく使いこなせないとサービスというのはなかなかつながらないと。場合によってはセキュリティフォールが生まれて、不正アクセスにつながってしまうといったようなことがあります。なので、我々は先ほどお話しした通り、専門化したサービスとして、オースイートを提供していて、これは何かというと、いろいろな API を提供してビジネスを広げようとするお客様に対して、特に難しい API 認可の部分をまるっと、ここも API なんですけども、受け止めるといったサービスになっています。でこれによって、例えば、今お話した OAuth2.0 ですとか、あるいは OpenID コネクトといったものを提供する。あるいは、それに付随して、金融サービス向けの API ですとか、あるいは、アイデンティティアシュアランスといった本人の確からしさを提供する API というのがあるんですけども、こういったものも各事業者さんで API として提供できるようになるといったことをサポートするものです。でこれまで、特に金融機関さんで使われるといったケースが多いんですけれども、それ以外にもいろいろなアプリケーションサービス、例えば教育系ですとか、あるいはヘルスケアですとか、場合によってはエンターテインメントといった分野でもご活用いただいています。結局 API というのはいろんな業種業界にとらわれず活用されるものですので、いろんなところに我々としてはビジネスとして展開していくといったことをやっています。で特にオープンバンキングといった文脈では、国内ですと例えばセブン銀行さんのオープンバンキング API、オープン API の中でサービスを提供する際に、セキュリティの高い API を非常に短期間に提供するといったようなニーズがあって、それに対してオースイートを使うことによって、開発は3ヶ月、その後テストが何ヶ月かありましたけれども、非常に短期間でセキュリティの高いサービスを提供できるようになったといったような使い方をされています。で弊社なんですけれども、東京とロンドンにオフィスを構えておりまして、設立して5年ちょっと経ちますけれども、おかげさまで今いろいろな分野でですね、使っていただいているといったところになります。ちょっと駆け足でしたけども、私からは以上です。ありがとうございます。
Thank you, Mr. Kudo. The second company is TrustDoc, and the speaker is CEO, Mr. Takahiro Chiba. Mr. Chiba, if you'd be so kind. はい、どうもこんにちは。トラストくんちばです。よろしくお願いします。僕たちはですね、このデジタルアイデンティティの確立を目指しています。失礼。そうですね。本人確認ですね。これ2つの概念含まれてまして、身元確認と当人認証という概念があります。僕たちはですね、これらを解決したいです。必要なサイズのですね、個人情報が流通する流通網を作りたいと思っています。でそのためにですね、まず今、企業の KYC を API 経由でデジタル化するということを行っています。でこの KYC ですね、もう皆さんご存知かもしれないんですけども、認証はですね、いろいろ認証手段ありますと。パスワードとか生体認証とか。でこれはどんだけ重ねてもですね、やっぱどこに住む何歳の誰かという身元は確認できませんと。でこの身元を確認するのがですね、いろんな身元確認です。いろんな手法ありますと。でデジタルにおいてはですね、この身元確認と当人認証、これをですね、最適な組み合わせでご提供するというのがですね、一つベストプラクティスと言われています。で EKYC ですね。でこれもですね、いろんな定義がありますと。規制産業はですね、やっぱり法規制にのっとったですね、EKYC が必要です。でいよいよですね、オンラインの ID の世界もですね、身元の証明、身元の確認が必要になってきました。でマーケットはですね、非常に拡大しています。金融庁は金融取引、金融機関はですね、まさに身元確認すべて必須です。でですね、その他のですね、生活の手続き取引、これすべてですね、基本的に身元確認必須です。で、COVID-19 で本当にいろんなところ身元確認、オンライン非対面で必要になってきます。全世界では1兆円以上と言われています。僕らのチームです。僕らはですね、この本人確認に特化したですね、スペシャル人集団ですと。今ですね、いろんな事業者の裏側で本人確認処理を24時間行っています。で、このカスタマーデューデリデンスとか KYC に必要な業務処理をですね、いろいろ API でご提供するという会社です。今はですね、おかげさまでいろんな会社、例えばですね、トランサーワイズさんとかトゥイリオさんとか、その他いろんなですね、100社ぐらい、僕らが裏側で本人確認しております。いろいろですね、会社も非常に伸びております。EKYC の手法はですね、アプリとか API とかでいろいろご提供しています。今日はですね、いくつかデモをご紹介したいと思います。ちょっとデモビデオお願いします。日本ではですね、いよいよ今年デジタル庁が新設されます。そして日本のこのマイナンバーカード、国民カードによるですね、EKYC などが流行っていくというふうに言われています。これ一番右側がですね、例えば銀行の口座開設ですとか、行政手続きですとか、何かのオンラインのウェブサイトですと。真ん中がユーザーが持っているお手持ちのスマートフォンですと。で左側がそれを外から見た絵になりますと。何か解説するときにですね、僕らの QR コードをですね、事業者のサイトで呼び出して、それをですね、この僕らのデジタル身分証アプリで読み取ります。するとですね、ユーザーに事前同意を取ってですね、ここでマイナンバーカードをスマホにかざします。するとですね、マイナンバーカードのパスワードが求められます。ここでマイナンバーカードのパスワードを入れるとですね、国が用意した公的個人認証という仕組みで EKYC が行われます。で、これで終了です。わずか1分ぐらいで、金融業の本人確認が終わります。その他にもですね、いろんな手法をご用意しています。身分証を撮影したり、顔撮影したり、いろんなものをご用意していますと。今日はですね、いろいろご提供、ご紹介できないんですけども、アプリじゃなくてですね、JavaScript で EKYC する手法とかもご用意してますと。多種多様な手法をご用意してます。いろんなですね、海外のサービスが日本に入ってくるときにですね、僕らを使うとですね、クイックに、非常に低コストで日本でサービスが開始することが可能です。行政とも連携しているので、いろんな省庁通ってますし、規格化標準化にも汗をかいています。行政手続きのガイドラインもすべて完備しています。いろんなところでご期待いただいてますし、さまざまな事業会社とですね、API 連携強めてます。LINE さんとか、あとは CRM ベンダーさんとか、あとは携帯キャリアさんとか銀行さんとか、
家計簿アプリ事業者さんとか名刺管理のサービスまで、僕らはですね、いろんなサービスと連携して、かついろんな福岡市さんとか筑波市さんとは行政手続きのデジタル化の実証も行っています。2021年はですね、非常に非対面の手続き取引増えていきます。これは日本だけの問題ではないです。僕らもですね、日本を皮切りにアジア中心に世界展開していきます。誰がどこにいてもですね、本人の証明できるような存在になりたいです。KYC as a Serviceトラストックでした。ありがとうございます。Thank you very much, Mr. Chiba. The third company is MFS, and the speaker is COO Takashi Shiozawa. Mr. Shiozawa, if you'd be so kind. はい、こんにちは。株式会社 MFS の塩沢と申します。よろしくお願いします。本日はですね、住宅ローンマッチングサービスモゲチェックについてご説明いたします。次お願いします。住宅ローンの市場ですが、非常に大きなマーケットでございまして、その規模ですね、900万件、160兆円と言われております。ただ、多くのユーザーが割高な金利の住宅ローンを借りれるというふうに言われております。例えばこの円グラフにある通りですね、借り換えで100万円以上お得になる方が、およそ半分以上、450万件いると言われております。次お願いします。で我々はですね、こういった、住宅ローンを選べてないという、課題を解決するために、モゲチェックという、テックサービスを、リリースしております。最適な住宅ローンが選べる、そんなサービスでございます。では次お願いします。ただ、この住宅ローンのマッチングですね、一番低い金利を、そういう商品をですね、案内すればいいというわけではございません。住宅ローンには審査がございますので、審査に通りうる住宅ローンの中で最も条件のいいものを選ばないといけません。今、住宅ローンのマーケットはですね、このようなピラミッド構造になっておりまして、上に行けば行くほど審査が厳しい、下に行けば行くほど審査が緩いという、そういった形になっております。ネット銀行、最近はですね、0.3%、0.4% という低い金利で注目を集めておりますが、彼らはですね、非常に審査が厳しいと。その分、金利が低いというふうになっております。ですので、多くのユーザーが低い金利に引かれて、ネット銀行に申し込みますけれども、結構落ちる人も多いと。で、その審査に落ちた人が次に通るのはどこかと言いますと、メガバンク、地銀、信用金庫。で、これら民間金融機関でも通らないお客様用のローンとして、いわばレスキューローンという位置づけでフラット35があるというふうになっております。はい、次お願いします。では、こういった、クレジットのピラミッド構造を踏まえてですね、モゲチェックが、どういった住宅ローンをご案内するのか、このような39歳、自営業、年収600万、こういったユーザーがいた場合にですね、どういった商品をご案内するか、デモをちょっと差し上げたいと思います。では、デモに切り替えてください。はい。こちらがモゲチェックの、ランキングのページとなります。ちょっと下にスクロールダウンして、1位 au 自分銀行、2位きらぼし銀行、3位、りそな銀行と。で、この、例えば3位のりそな銀行でございますけれども、どういうふうに選んでいるかと言いますと、これおすすめランキングでございますので、右上にある、70%、これがですね、融資承認確率ですね。自分が何%の確率でその銀行に通るのかが分かります。これと、0.72 という金利、および団体信用生命保険という、生命保険がついておりますので、この3点でですね、重み付けをしてランキングを作っております。それでは、スクロールアップしてください。では続いて金利順の、ランキングに行きましょう。金利順を押してください。はい、そうするとですね、1位がジャパンネット銀行という形になります。0.38%、非常に安いですね。ただ、先ほど申し上げた通り、ネット銀行は審査が厳しいですので、融資承認確率もですね、30% と低いという、そういう状況でございます。では、ちょっとスクロールアップして、借入可能額をちょっとチェックしてみましょう。これを4000万まで上げていただけますか。はい。4000万借りたいと、このお客さんがですね、言った場合、どうなるか。では、ランキング更新をしてみましょう。そうすると、審査承認確率が 20% に下がりました。つまり、より多く借りようとすると、銀行もですね、審査が厳しくなるので、承認確率が下がると。じゃあ、どの銀行だったら通るのかという場合はですね、右にある確率順というタブを押してみましょう。はい。そうしますと、住信 SBI ネット銀行が 70% で通ると。
ただ、こちらはですね、フラット35というレスキューローンですね。なので、金利もですね、ちょっとお高めになると。ですので、このようにモゲチェックでは、どのようなユーザーが、どれぐらい借り入れしたいかによってですね、ランキングを出し分けて、最適な住宅ローンを選べる、そういった仕組みとなっております。では、スライド戻ってください。はい、では、次のページお願いします。ですので、今はですね、左側にある通り、ユーザーがですね、やたらめったいろんな銀行に申し込んでいますけども、我々モゲチェックでは、登録すればですね、最適な住宅ローンを選べるという、そういった世界を目指しております。はい、次のページお願いします。では、ご清聴ありがとうございました。モゲチェックでした。Thank you very much. Our next speaker is Mr. Jack Knight, Deputy Chief Executive of the Investment Association, who will be speaking on the IA engine, Fintech Hub, and global partnership. Mr. Knight is appearing online from London. Mr. Knight, if you would be so kind. Thank you very much. I hope my screen sharing has started now. It's a great honor and pleasure to speak to the Tokyo-London Financial Seminar today, only tinged with sadness by the fact that we are neither in Tokyo and nor are you here in London. And we dearly look forward to the day when we shall be able to meet and share our knowledge and experiences in person once again. May I thank Vice Governor Miyasaka for his kind welcome and the Lord Mayor for highlighting our global fintech partnership, about which I'll talk about in my presentation. It has also been fascinating to hear about the exciting development of fintech in Tokyo and from the fintechs themselves about their solutions. Today, I'd like to talk about The Engine, the IA's Fintech Hub, which we set up 2.5 years ago. There are now almost 150 asset management related fintechs in the Engine Hub, and more joining every week. If you go to the solution directory on our website, theiaengine.com, you can sort the fintechs by asset class, by the technology or technologies they apply to the solution, whether that's AI, data analytics, blockchain, machine learning, and many others, even including quantum computing, and by where they sit in the value chain, in portfolio management, execution, post-trade, compliance, distribution, etc. We are currently selecting our 4th cohort of innovators, bringing the best of fintech into the heart of the investment management industry. The overwhelming purpose of what we're trying to do is to secure the adoption of emerging technology into the investment management sector, to improve productivity, efficiency, and performance, and reduce costs to the direct benefit of client outcomes and experiences. But the creation of Engine has allowed us to be much more ambitious. Just as the UK is recognized as a leading center for expertise in investment management, we know it is critical to the future of our industry that the center is known and respected internationally as a hub for tech and innovation, never standing still, but constantly evolving along with clients' needs and expectations. We want to be a place for the operations of fintech serving the sector, both nationally and internationally. And we've created global and regional partnerships within the UK to ensure this. We know that this industry is built on talent, and we need to play our role in the development of the skills and people to ensure we attract, develop, and retain excellence in the sector. Finally, we can leverage on the insights and expertise of the industry and the IA's role within it to create a more dynamic and ambitious asset management sector. When you map the strategic priorities of the Investment Association, beside the core activities of the Engine, you will see a set of obvious synergies. The IA exists to champion investment by keeping the customer front and center, by working for effective markets, by building sustainable and responsible investment, by developing diversity and driving competitiveness, by helping firms to succeed, and ultimately by promoting the industry's reputation.
The engine provides direct access to fintech solutions to the heart of the industry, the firms themselves. It enables them to develop and identify the solutions on a continuous real-time basis, to promote and amplify them throughout the industry, directly to the decision makers, to keep the industry educated and informed in a very fast-moving environment, and to connect with, partner, and grow the solutions in whatever model works best for them as potential customers, investors, or even owners. What we're able to offer to fintechs, as long as they're providing a service of value to the asset investment management sector, is a leg up, active promotion within the industry with a recognized badge so they can be instantly identified as being relevant, profile on our website, in our communications and social media, and networking and exposure in our industry events and for our committee system. We are able to offer much of the training and regulatory support that we would offer to normal IA members. For those participating in our innovator cohort, we offer a more enhanced and bespoke level of promotion and contact to decision makers, including the opportunity to meet every Engine Advisory Council member, mentoring, support, discounts, and access to Amazon Web Services and other cloud credits. In our current cohort, we have 5 firms. Exable offers data management and AI quantitative modeling in one integrated software as a service solution. iPushPull is a cloud-based data sharing, collaboration, and workflow automation platform. KiteEdge is a next-generation search platform and knowledge operating system. Runway is a workplace advice platform and feedback system, which we use at the Investment Association ourselves. Finally, I'm delighted that Simon from Fundopedia will be presenting in the next session, along with other fintechs we have been working closely with, Fregnan and Fund Admin Chain. At the heart of Engine sits the Engine Advisory Panel, where senior CTOs, directors of operations, marketing, distribution, and other relevant personnel sit on a committee to run the program and make the core decisions about activities and the cohorts. What are the other services that we provide to the members are a newsletter, Tech Injections, that highlights fintech member solutions in a specific area of tech on a frequent basis to keep the industry up to date on developments. We also host tech talks and MTech forums, industry-specific briefings and forums supported by major tech organizations such as Refinitiv, AWS, and Microsoft. In these events, we're able to provide access and insights from these bulge bracket tech companies to enable them to provide services and insights and scaling opportunities into the fintech asset management sector. We offer the fintechs the opportunity for 10-minute tech talk sprints, video content where a moderator from Engine interviews an Engine member and puts 6 questions for them to answer. These have become very popular amongst the IA membership and for fintechs themselves. Finally, we've also ventured into thought leadership and provided a publication last year on the FinTech Best Practice Guide to assist in the assessment, onboarding, and implementation of FinTech solutions within investment management and wealth management firms. This is the critical service that we can provide to asset management firms to onboard the FinTech solutions, which is one of the hardest things that they find to do. Finally, we have we're delighted that we've connected and exchanged MOUs with Giam last year, adding to our existing global partners in Singapore, the Middle East, and with many more to come. The purpose of the Global Partners Program is simple: to offer international fintech
hubs the opportunity and the means to connect and promote their solutions and activities into the UK market and to help spread the benefits of technology across our global industry. We look forward to working with JIAM and all of you to achieve this at events such as today and similar ones in the future, and eventually in person at some time in the future. Thank you very much. Thank you very much. Next are more pitch presentation by 3 UK firms. They are representatives appearing online from London. The first company is Fregnan, and the speaker is CEO, Mr. Vince Julier. Mr. Julier, if you'd be so kind. Good morning and good afternoon, everyone. Thank you for the opportunity to share our contribution to the digital transformation journey. I founded Fregnan 4 years ago with the idea of using machine learning to transform the investment, analysis, and research process. We use machine learning to automatically create an accurate financial model of any company in less than 1 minute. And we can do 5, 10, 20 or more all at the same time. So we support both those that create investment research and those that need to use it. Artificial intelligence has been around for a very long time. Indeed, I wrote my first AI program back in 1983 when I was 17. So why now? I think we're at a paradigm shift driven by 2 ever-increasing trends. First, accessible online data has grown beyond the capability of a human to analyze it. And second is the emergence of machine learning that can analyze this data efficiently. Combining these 2 trends is at the heart of digital transformation. So how do you transform the investment research process? You have to start with the valuation of a company, which is at the center of any investment decision. That valuation is determined by a set of financial forecasts, which are usually created by building a financial model created by a human by looking at the company's financial statements. And then you need to look externally into the external world, where there's a huge growth of this alternative data. Whether you're looking at global growth, commodity prices, social trends, these are all relevant to the valuation. Therefore, to transform this process, you need to do 2 things. First, automate the process of financial modeling. And second, to connect these models interactively with the vast quantities of data available in the external world. And this is where we can help. I started my career over 30 years ago in a small oil refinery in South Wales. All analytical work was performed by pen, paper, and calculator. And then came spreadsheets, which now dominate financial analysis. A spreadsheet is a very flexible tool, but not an intelligent one. The tools of the future have to combine flexibility and machine learning. And you can see some pictures on the right-hand side of our user interface. So this is where we come in. Our advanced machine learning capability transforms the process of developing a spreadsheet and valuing a company and getting insights from either by partial or full automation. But once automated, everything can be changed and explored by the user. Our engine is a white box, which means you can see all the relationships that has been built. And if you don't like them, you can change them. We do even write the resultant model into a spreadsheet if you need to use a spreadsheet. Okay,
We built an engine that is quick, accurate, and efficient. But what else? Using machine learning to build a financial model delivers new insights into the performance of a company. This is just one example. The chart shows one of our machine-learned risk scores for every single company within the MSCI Global Index. That's around 1,600 companies. I've overlaid on top of this 3 failed companies that were found to have accountancy fraud. You can see that our engine picked up these clear red flags for all 3 of them. So technology combined with data is leading a massive transformation in the asset management industry. We have just created one piece of technology. There are many more. But each new piece of technology can have a profound impact on many parts of the financial services industry, driving digital transformation. Thank you. Thank you very much. The next company is Fundipedia, and the speaker is Managing Director, Mr. Simon Soares. Mr. Soares, if you please. Good morning, everybody. Thank you for giving us the opportunity to share with you our product and our experience of the fintech market. I'm the managing director of Fundipedia. I oversee the product roadmap. I come from a technical background. We built Fundipedia in 2007 in partnership with our still client Investec, who are now 91, back in 2008. At the time, the opportunity was there to provide operational efficiencies to ensure that as an organization, they had a central source of truth for their product master data. Since then, we have worked with a range of global tier 1 firms, including M&G, Barclays, Eastspring in Singapore, and many more. The core of our proposition was originally around the static data, what you might refer to the product master data, but over time, and I'll come on to this detail shortly, we have expanded our reach into dynamic data and the collection, dissemination, and reconciliation of a range of data. As you can imagine, ESG is an incredibly important topic and something that we are working with a range of clients now in order to take advantage of the regulatory needs that are coming forward around SFDR and so on. When we engage with clients, it's never with a view to bend the business around the software. As I'm sure you can all imagine, the firms that we work with are large and complex, and so a very large part of what we do is to ensure that the technology is flexible enough and dynamic enough to bend around the asset manager's needs and not the other way around. And equally, it's important that we don't seek to overhaul any existing systems. We're there to add value and therefore can replace and integrate with existing ecosystems. Unlike some other data platforms, we are completely data agnostic. We do not buy or sell data. The purpose of Fundopedia is to incorporate fund data from any source upstream and push it to any source downstream. Therefore, we provide a flexible platform for that to happen. In essence, the core of Fundopedia is that we provide technology that enables our clients to collect, disseminate, and reconcile any type of data, giving them complete end-to-end control. So what does that look like? So typically, we will find ourselves talking to an asset manager, and they have a range of static data for which there is a team dedicated
to manage the processes around that. We see that those firms will, in some way, shape or form, be that spreadsheets attached to an email, sometimes it's SFTP or other technologies that they use to distribute that data out to the up to 20 or so platforms that exist in the market. As you can imagine, that process is prone to human error, and just because the correct data is sent out to the market does not mean that the data that is retained in the market remains accurate. Then there is a host of additional data that the firms are tasked with overseeing, and as the regulated body, they are ultimately responsible for that data being accurately disseminated across the market. So as we see here, data from third-party administrators, portfolio data, NAV and dividend data, ratings and index data, usually overseen by a marketing team, and then performance data. We place Fundipedia in the middle of those processes, not necessarily all at once. Sometimes, you know, as most often actually, we roll the product out to solve a particular use case, and then we build backwards from there. And in being able to take that data in, we're able to validate it, we're able to authenticate it, and ensure the data is trustworthy before it then moves out to the market. Moreover, we don't just send the data down to the market, we're able to reconcile data. We can reconcile via APIs, but equally we're able to reconcile data that is held on websites or tracked in PDFs, KIDs and fact sheets being the most common versions of that data that need to be accurate. Obviously, there's no point having data accurately within the asset manager itself if the data has somehow, through no fault of the asset manager, become out of sync. So we automate the reconciliation of that data. And then obviously, once we've got this data, we're able to perform a whole host of reporting, MiFID II, PRIPS, Solvency II, and various other regulatory reports can be automated. We help with the automation of fact sheets, key investor information documents, website integration, and of course, sales tools. All of this is backed up with a comprehensive support arrangement, and Fundopedia has a very unique and very intelligent automated first responder system, which as data flows through the system, rather, you know, one of the problems that firms tend to have is that they will not understand when data has got out of sync where that problem manifested. So our unique first responder module allows our clients to see very easily where the source of a data problem has occurred and strategically fix that issue so that the issue cannot reoccur again. Moving on, delivery, we tend to work with clients on a proof of concept basis. So for example, we're working with clients at the moment to automate their ESG reporting. Other clients, we're assisting them with reconciliation issues and so on. But the process, regardless of the use case and the problem being addressed, is the same. We focus quite aggressively on specific pain points and then build out from there using a early delivery and value add model. Following successful implementation of agreed deliverables, we then build the scope backwards from there. But as I mentioned at the start of this presentation, the technology is there to bend around the business and not to force the business to move and align itself with the technical platform. And that concludes the Fundopedia presentation. Thank you very much for listening, and enjoy the rest of your session. Thank you very much. The third company is Fund Admin Chain, and the speaker is founder and CEO, Mr. Brian McNulty. Mr. McNulty, if you'd be so kind. Good morning, and indeed good afternoon. If I can just start by sharing my screen. Apologies, we seem to be having an issue with technology. Can you confirm, please, that you can see my slides?
Can you confirm that you can see my slide okay? Okay, I'll push on in the assumption that my slides are on the screen. So thank you for the opportunity to speak this morning and to connect. My name is Brian McNulty. I'm the CEO of Fund Admin Chain. We're focused on launching and distributing and trading digital funds. The current state of the global mutual fund industry is under pressure. It's under pressure both to reduce the costs and improve the products to stay attractive compared to some of the alternative investment products that are on the market. However, the current state of the support and operations globally is both costly and cumbersome. And there's numerous incumbents across the fund's value chain that are actually all playing an extremely important role in ensuring that the investment is safe and regulated and that the operations are resilient. However, they're all storing copies of the data. And as a result, there are numerous incumbents reconciling that data and indeed ensuring that that data itself is accurate. And as a result, you have occasions where that data gets out of sync. The upshot is it's incredibly costly and it's hard to change. For many years, we've been unable to address the legacy technology and the legacy processes across that value chain. Apologies, I'm having some challenges with the technology here, so if you bear with me. I think there's a delay in the slides, so I'm just going to push on and talk, and hopefully the slides make sense as I go. So what has happened is that with blockchain, we have the opportunity to create a more efficient value chain. Because of the way that blockchain works is that organizations, once you connect them to a private network, can share the same information, and they can share the same information on both trades and transactions, and that information can never get out of sync. So what we've done is we've created that private distributed ledger network that enables the different parties on the fund's value chain to connect and store and share identical data. So what we're doing is we're tokenizing the fund. So we're working in a regulated environment, in a safe environment within the FCA Sandbox to ensure that the end-to-end process for launching digital funds is equally resilient and inside the framework for a traditional fund. We're then working to ensure that once those tokenized funds are on the network, that we do the same with the cash. So we're exploring with HSBC tokenization of the investor's money. So once we've got both the fund tokenized and the cash tokenized, what that does, it gives us the opportunity to collapse the previous value chain that we were talking about and enables the opportunity to have atomic settlement of those trades and for that information never to get out of sync. So we're working with different players across the value chain to ensure that we can both launch these funds, we can distribute the funds, and that we can trade and settle those funds in a more efficient manner. And we're doing this in parallel with the London Stock Exchange to have a resilient place for this solution to reside so that the investor's money is still looked after. If you can perhaps click on to the next slide, because I believe you're running the slides from your end to realize what the challenge is. So if we just look at this on the diagram here, so we have the investor has a wallet, they top up their own cash. Once their cash is in the wallet, we have the cash exchange that tokenizes that cash onto the network. On the other side, the fund manager has launched a digital fund. And what that then does is we've got no more delays. So it takes away, it brings a lot more flexibility. From the fund manager's point of view, they can see their pending trades in real time. From an investor's point of view, they can get in and out of the transaction much quicker. And from everybody's point of view, there is no need for the data to get out of sync. So less failed trades, less problems, less needs for back office reconciliations. If you can please click to the next slide, thank you. So
we're very grateful to be working across the entire industry. We have many fund managers working with us. We are also supported by numerous players within the industry. And I think it's a good point to see here. As a startup in the UK, we've been delighted and excited to see the support that we've received from the regulators by being inside the Sandbox, from different associations, the Investment Association, extremely forward thinking and looking at how digitalization of assets will improve the industry through the lens of the investor. And we're extremely grateful to have the support of numerous other organizations who are going to need to change how they operate once we move to a digital network, however, are also equally forward thinking in how they can play a role. If you can click to the next slide, please. So hopefully that gives you an overview of how we are transforming the industry for the benefit of the fund manager, because the costs will go down, the fees will go down, the data will be accurate, it will be immediate. From the point of view of the fund service providers that are forward thinking, we're taking away costs and addressing their legacy problems and giving them the opportunity to move into a digital transformational future state. We're doing this with the best interest of the end investor at the heart of all of this. We expect to pass on the savings to the end investor, but also give them a more resilient, flexible, and safe product as an alternative to the current state. So my details are on here. We're extremely excited to explore synergies within the Japanese market. This is a global opportunity, and please do feel free to reach out. And I'll sign off to reiterate my thanks for the opportunity and hope that you could understand my Scottish accent. Thank you very much. Thank you very much. Ladies and gentlemen, we are nearly at the end of the seminar. But first, I'd like to ask Sir Roger Gifford, former Lord Mayor and Alderman of the City of the London Corporation and chair of the Green Finance Institution, to say a few words. If you please, Sir Gifford. Thank you very much. Hello, ladies and gentlemen. Minasan, hello again and good evening. Firstly, thank you to the Tokyo Metropolitan Government and Vice Governor Miyasaka, the City of London Corporation, and supporters FSA, FinCity Tokyo, the Fintech Association of Japan. Thank you for making this event happen. All of it on the UK side, ably overseen by the British Embassy in Tokyo. I must say, I felt I've heard real energy today, both today and yesterday at the Green Finance session. Thank you to all the speakers, Japan and UK side. There were some impressive presentations showing ambition and innovation, as we've just heard on both sides in Japan and UK from the firms presenting. And I think we have the goodwill and the trust that we need to take this agenda forwards. We just need to find the practical ways to do it. And fintech, asset management, data and green finance, these are key areas where we both feel there's a chance, good chance for growth. And as the Lord Mayor pointed out, this event is a symbol of the ongoing engagement between Tokyo and the City of London, a demonstration of a partnership upheld by the Memorandum of Understanding signed by our two cities in 2017. Supporting this, in London, we have the work both of the City of London under Ben Cackett and Emma Wagoda, and of City UK with its Japan Markets Advisory Group under Sir David Wright. We have the alliance between the London Stock Exchange and JPX. We're in close touch with FinCity Tokyo and Nakaso-san, amongst others, and thank you, Kazuhiko-san, for your presentation earlier. And as Jack Knight from the Investment Association said so clearly, Japanese fintech and asset management firms are very welcome to explore the opportunities in London if they aren't already there. The message is, do contact us if we can be of any assistance. We will be competing for your attention. I'm especially delighted within my own financial sphere that the private equity giant EQT has recently announced the opening of its Japan office, working with a local partner. And the end goal is the same for us both, to increase the flows of capital and people and ideas between the two marketplaces, developing our engagement, especially in the areas of fintech and asset management, data and green finance, 4 excellent areas to work with.
on which I am very much looking forward to the COP26 later this year. I hope to see many of you there as the world looks to developing a global net zero ambition. Glasgow in November is not known for its hot weather, but you will experience a real Scottish winter. Also, Scotland is the original home of the Mizuware, which will help to keep us warm. So thank you again to the organizers, and I look forward to engaging with you all again soon, and let's hope we will be able to do it in person in Tokyo or London or both. Thank you very much for attending and great to see you. Thanks. Thank you to all our presenters, and thank you all for attending. I hope you've enjoyed your time with us. Finally, we kindly ask you to fill in the questionnaires mentioned by our reminder mail. The URL was mentioned on our reminder mail sent to you a couple of days ago. The URL is also displayed. Please click the URL. Your feedback on the event will be useful for the future events. So we hope you'll take a moment to fill it out. Ladies and gentlemen, this marks the end of the Tokyo-London Financial Seminar 2021. Once again, thank you for being with us today.